Үөһээ Бүлүүгэ оҕолор тылга дьоҕурдарын сайыннарар сыаллаах иккис төгүлүн лингвистика олимпиадата ыытылынна. Оҕо үс омук тылын баһылаан санаатын аһаҕастык этэр кыахтанарыгар үөрэтэргэ туһуланар лингвистика олимпиадата быйыл иккис төгүлүн талааннаах үгүс оҕону английскай тылынан холкутук саҥарарга үөрэппит учуутал Мария Шамаева сырдык кэриэһигэр ананан ыытылынна. Быйылгы олимпиадаҕа улуус бары кэриэтэ оскуолалара кыттыыны ылбыттарын таһынан республика атын оскуолалара эмиэ кэтэхтэн кыттар баҕаларын биллэрбиттэр. Биһиги билигин кэпсэтии кэнниттэн эттэхпитинэ Хүйбал куорат Хүйбалтыс оскуолата, Саха гимназията уонна Сунтаардааҕы гимназия биһи бэйэбит заочно кыттарга баҕабытын биллэрдибит. Олимпиадаҕа бэһис кылаастан ахсыс кылааска дылы үөрэнээччилэр биир кылаастан иккилии оҕо буолан кытыннылар. Күн бастакы аҥарыгар үс араас тылга суругунан сорудахтары, тылбаастары оҥордулар, онтон эбиэт кэннэ көҥүл темаҕа үс тылынан санааларын төһө сайа этэллэрин көрдөрөр түһүмэҕи аастылар. Заданиеларыгар ыарахаттар, ыарахан да чэпчэки да заданиелар баалар. Барытын толоро сатаатыбыт. Онто элбэҕи биллибит. Оҕолору кытта иин алтыстыбыт. Английскай тылынан билэр улахан тас дойдуга чэпчэкитик кэпсэтиэххэ сөп, ыарырҕаппакка игин. Тэрийээччилэр Олимпиада инникитин кэскиллээҕин, дьайыылааҕын көрөн, улуус учууталлара кыттыылаах төгүрүк остуолга өссө саҥа ирдэбиллэри киллэрэр туһунан санаа атастаһыытын ыыттылар. Кыттыан баҕалаах оскуолалар элбээн иһэллэр. Онон ити заочнай этабын кэлин онлайн олорон эрэн оҥороллорун курдук ситиспит киһи диэн баҕаналар. Бу курдук быйылгы лингвистика олимпиадата сыалын ситэн, географията кэҥээн үрдүк таһымҥа ыытылынна. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.